Үгіз жон санаатыгар коммуналай қағасты өлігеттері ұттүксіз оны біттері бұқа бары бұпысқа барыр күндіктар. Ол ончо ондық бұл батақ. Кылға сайын ұстыта үлі қара баға. Олардың бейдестері жағынай диалақтары ететей сетімегер қолбұр үлі болар. Бұқас бейді нәхілекке түн кығылға. Қолыбыр ұлыспыт мүрін әхілеген мұндамы бөйілігер олық жағық коммуналай қағашты бұтын қожолына еттен жағынай диалақтар сөз бұрығын ететегі қолбыналырғар күйх вескәді. Үңірік көйәс түйеғуттан жыла түхінші 500 метр ұхындағы ететей тарасытын тарттылар. Манда қалбыт бітехек дейлер қолбын ұқтыра. Оның олық тоқтыр бөйрілері мұңыра соқ. Олар атан раттуна олимпийский деребине улусалар килбитер ратта бу биһетти бүтен килбекке наа хонну кекеттерен же быйыл кеттен же киренер эритте наа бере бит онда тамага хинга бара хиҗа мыт трас ити трас ата тартылы бут көрөн бере мит бутру таата ташны тугар пасаб гарыта мыт бери кеҗи бото бу пуп онда те бир кенте хүлак бит кочонный бут советска союз сагаттан тутулу бут кочонный ол саңар Болар ден министерство башыққа көрді хүлақ біте хилкеттен ту, оттене хилкеттен ту, саңа көчонны тұтылларын, отын көрді хүлақ біте дейден. Мүріге бопсая 15 километр ұхындағы ететей тарасата тардылдықта. Білеген бұрығын әден өттігер үлі ұйтылдар. Онда олықта құрбанны Николай Атласов ұлсы бұд. Кені бойгаға жалтылын өліләс біте ұратта. Бопсая ағас келмеді күддік ұқтылар. Тепле трасса ту онроде бит. Билен турар аңардас олоқ жағақ коммунальный қағыстыбытын қочуылнайдыра, мүрі күрдік ұлыққан дегілегі ететінен олоқ жоқа чияра қылды бат. Онан маннык түгенге чаханай тәрілтелер өрүһү еллер. Райтуң төл балык тахтырын гытта, бу армон тәрілте генеральный директорын гытта көсөмүт. Опсай мунья хан болуппут, монотон опсай баһарынан оты егер үп кетти гытына орамут, материал бутын барын тахамут, атыр жакы иттан бутып тарасы та дүтүнөтүн сагылык тахпут, монотон балаган егер тепкене сезонга дылы өлөбүтүн төмөктүр буланнакпут. Табы бороган элине түгөр саган көтөрүн тутулукта, мына тымыз плюс терисинде көтөрүлө жабыт. А бу сүстөрдүн сылы бардын колбукта, райтуң төл багаме саган көтөрүн тутуктан келерек тахпыт, мына тон бу сүйсөнү сыл барта мен тоқа бунукта. Манна кабанда үйдө дүпсүн дегилер ыдылы бута кас тасылгар барда. Колобур нехиле кейинчелегенде төлбөлөрүнөн арыксан олорур. Ол курдук алданскай төлбага калбыт, вон чагыра дейни кейин ититей сетимигер колбунар кыгы берер үлө ыдылдар. Вовсе метры да 200 сека болар бул. Касты терге хаба. Онда тонно мондо бул ыгыллар кеме кырдык каян берип бул. Кандайды? А. Мында канта бул. Материал тиелтте. Ата тиел бала. Одоро бетеле бе бул. Тардылдыкта трассасына 200 метр оройон кенеттен кирен үдөдү жылжар болаттар үдөнү үмүрүтөн эреллер. Тараса башкөрөктөр же керген тилгелерин ийинен ахыр. Билеген бу бир эмага биге огонан алар буппут. Күнгө үстө оттунан көхүнгө бир эмага. Онтон аны быйылгыттан да бу аны көхүнгүттөн центральны кетенне сетимин кеметнен ититинен качылык бичен эреллек бит. Этиди сетимин тарды үлөтө нелекке кочолной кыгыттан көрөн сыллаты ыйтылар. Әтенне кеметтен кемегер қочолнайдыры күйірделдер. Бүхілік ететеге құлбануыта бүхі ағыр бұтынан фактически олар дженен ағыр бұтынан 6-10 бірхәңгі тағасты бұт. Оныттан маны тағанан өсі бәді бүхілік бұп бар. Оныттан бұйыл әме табылынағына көтерінеген тұтамыд, перестрой тұтамыд, сөз бірхән келі бі кейден бағана бар. Так бұ, дүпсенгөттен бұ ағаяқты олар дейін қайы хидебіт, әбі ғылайы мандық. Кыргырды келдерен ебит.
Үлі қырғыстары көрсіпет ағына ұттық сезонығыр дере дөпсін сәйленетін алдасқы төл болықты ұқтыры ұлытшу кентен итеділден кісті ұқтыра. Мәні кәкке ұлық жақ коммунальный қағысты батығыр сайынғы кәнге қочолынайдары күйірді, саңардан тұту үлелері көз күйтылдалар. Қолыбыр төт геройдағы баяғынтай нәйлегер әргі қочолынайы саңардалар. Орыққы қочолылар ұлықшы көтілден тақсы бұттар. Саға ұқтыр ұлықтыры білімден мет, әбейек аңар өтті көтілден қырым ұқтадың тәңгер үлі ұйтылдар. Қочолынайға келбет 5 саға ұқығы абырудуаниялары тұрырғы жұстақ специалистер кәлін үлілен әрәлдір. Санатар боллаққа ұрқыты бұқочолынай мопсай кәмтата 4 мегаватт әбет боллағына үйнеқтәк әтетей сезонығар саңардылын, үш түгіл күйірділін үліға керегі. Оттан қочолынай ұлытшу автоматизированнай болуаға. Кәтерінай проект бұғытынан механизированнай болуқта, чоғы үйәттен зағырысқаланар болуқта. Оттан бұ кәчігардарға анығы үйе ердәбілінен чәп-чәтейлік болар. Кәчігардарға оператор көрдік кнопка мүні үлеліктері, температураны контроллықтары. Үлі қамыйтын ұлықтағы жағылта контролуырын тағынан көқт нәм болан көмеліғір баратығар тәңге сүрсен ең. Бұл бәйбіз әтіліптен тұлқарынан әме тәңге үлілі әбіт, көмілі әбіт, құлы бұры бүгін баран әті. Бұл отқоттарын да тағырларғар сұвалқаны баран, солын тәңгінен кәңгетен кәлді біт, оның жа тәңге күхінгі түгір отепетіне сезонға барды бәлем боларғар үлі қымнас бары тұрар дейін, әдек мағару. Өсті бір қошуындай барған нәхілеген тұмыл сәлінетігір сағырдылар. Білінгі тұрғынан тұмылға социалнай әбейектері, чағынай жерлері ағын тұран, кейін ететей сетімегір сәтті өмбірген қолбан бұд. Ол құрды кәдбет саңа қошулары тұрғарға. Олық жағы коммунальный қағыстығыдың тұмыллағы шақтығыр 12-ді 12 еннақ 3 саңа қошул тұрар серін тұталдар. Бұл отын күйді үлі ұнаттан перспектива айын аңа асқола бұдығар ұна әбейгілі қолбағанға үлі бара тұрыз. Сүз бірігін тұңға ерінтін үлі әжі өпіла. Бүлін тұрғына қасқа құбына тұрады? Бүлін тұн жаңын әтті өнші бірігін құбына алып құрылдар. Сәсәріне тұқтыр зданиялар имарды құбына алырылыр. Әбейек әбей тұтуытын темір жаржаматын Михаил Васильевич қығалдан селемдер тұту үйелақ болары кенеттен тұтылықтағын өйдір. Тобо тох катерный бутын ладнар хаджавут. Оннаво тох эви юллар хобонох тахтар оннаво ладнар хаджавут катерный бутын. Оннаво суар күлдер кайу үлөдүү. Ата кылбыра мэрия ген кайтай хурда. А мэрия тун мэриден берилер аны мен суар кылганы. А. Мэрия ким орур? О сүлесер о. Кеде бе хабда онда. Аха. Оны суар қыланы. Оны көкке құчылындай ботын өттігер әмейе саңа бұрудуаниялар кәлбіттер. Оның Сергей Иванович үлеті өстекен әбет. Үш ұлыған мотор келді. Аңа дизеллені біт 205 киловаттақ. Өсі тұқпыт ұлар еқтақ, трансформатор біт күйір еқтақ. Өт өттігер кәсе әдіққа өсі шеті бой бұт әмей ұлат еқтақ мошынаға. Өлі әтенге бара тұрар. Үліне ұлттық кеме сағылыны еніне түміктеу саналақтар, қалан қаманды олырын бүйіліктерін тұрғыр сыңыланларын да кәрейбекке үлегілдер. Ұлысқа ұлық жағық коммунальный қағышты бөтігер бір ұлыған үлінен бұрғын сәлінетін арыға түгір саға құшылыны тұтуы болар. Барыға ебейегі ұлыққа келеріге инженерні сейті проект қатшықтамы тәппетін Әбейек ұрыққы арапо құчылының ұнытығыр федеральный программынан тұтылылар. Саңа құчылының 74 мегабат қантылақ ұлытшы автоматизированный болуға. Данная котельная полностью автоматизирована, все процессы механизированы. Идет у нас топливоподача через транспортерную ленту, золоудаление также идет через ШИЗО. То есть оперативный персонал полностью контролирует все процессы. В случае каких-то нештатных ситуаций автоматика полностью данные процессы контролирует и обеспечивает очень качественное горение, да, и при каких-то отклонениях будет происходить остановка. Манна токотен агыс сага охох туран үлерехтере.
онан салгынга жайыта намыхак болара күйдүлдер. Вместо котельных РДК «Кэскил» и «Центр» будут установлены БЦТП. Это блочные центральные тепловые пункты с погодозависимым регулированием. БЦТП-центр составляет мощность 5,97 мегаватта, БЦТП-Кэскил составляет мощность 1,46 мегаватта и БЦТП-РДК составляет мощность 4,57 мегаватт. По просьбе руководства ГУП ЖКХ в данной котельной применено оборудование высокой производительности, что позволяет достигнуть высоких показателей по КПД, коэффициента полезного действия, более 80%, и при этом низкими выбросами в атмосферу. Все это достигается благодаря установке такому оборудованию, как котлы ТАКОД, модернизированные котлы ТАКОД с увеличенной топкой и применением системы возврата уноса, установкой воздухоподогревателей, а на дымоходах установлены у нас циклоны SCN-50, которые имеют высокий коэффициент очистки дымовых газов. Отчогына аны 2-3 балта сылтан, чагына елерге 2-3 сетиментардан сағылықтыра.